Olari Taali ettekannet kuulates läks vahepeal tuju nii heaks, et mõtlesin, et ei peaks ise üldse seda ettekannet tegema, et rikkun selle tuju jälle ära. Aga sõnastasin ettekande kasutades kahte silma hakanud valimisloosungit, vabandan nende ees, kelle loosungid ei kasutanud, aga ütlen ka kohe, et kui keegi loodab siit saada soovitust, et keda 1. märtsil valida, siis seda nagu otseselt ei tule. Lisan ka siin kohal, et kõik alljärgnev on selline, mida te olete kindlasti vormis või teises juba kuulnud, millega kokku puutunud. Et ütlen ka, et kuigi palju sellest on minuni jõudnud läbi minu tegevuse lemmikil on Eesti aktsiases juhina ja läbi erinevate ühiskondlike organisatsioonide, mille liige ma olen, siis kompleksselt seda ettekannet kellegi neist seostada ei tasuks. Ja ühtlasi ütlen ka selle ära, et pildid on puhtalt illustratiivne materjal ja igasugune sarnasus tegelik elu isikutega on juhuslik. Räägime SKP-st ja majanduskasvust. Kasutan ka juhust, et soovin kõigile head vastlapäeva. Vastlapäev. Aga meie sisemajanduse koguproduktiga või kogu toodanguga ja majanduskasvuga on asjad paraku sellised, et nut tuleb peale. 72% Euroliidu keskmisest SKP inimese kohta, seda kus juures veel euro ostujõudu arvestades, kui me võtaksime absoluutväärtuses, siis see seis on arvestatavalt hullem. Ja noh, majanduskasvust ei ole praegu väga mõtet rääkida. Eelmine aasta see oli 1,8, lätlased tegid meil ära, nendel oli see 2,3 ja leedukatel 2,8. Nii et ei ole me nii väga tiiger midagi. Sattusin vaatama Rein Paki kirjutatud monoetendust, kus siis esines näitleja Jan Uuspõld, selle etenduse nimi oli Brüsseli kapsas, ja seal see sama rahvusriides naistaravas esitas küsimuse, et kas riigi majandus saabki püsida sellel, et me kõik ostame Hiinast kaupa ja müüme seda vastastiku vahelt kasuga edasi. Kust tuleb riigi majandusse raha? No, on selline kompleksne ja võib-olla ka keeruline küsimus. Mingisugune nimekiri protsessidest on siin. No, muidugi lihtsustatud käsitlus on, et kodanik arvab, et raha tuleb seina seest või siis pangast ja hulk ametnike arvab, et see tuleb riigi eelarvest. Tegelikult selle kõigega on seotud ka siis ettevõtlus ja ettevõtluse lisandväärtus ja maksud, mida me ettevõtjatena maksame ja kõik muu niisugune. Aga vaatame mõnda neist protsessidest. Ekspordi impordiga samuti lood kehvad, väliskaubandusbilanss on jätkuvalt olnud negatiivne, see tähendab, et seda kaudu läheb raha riigist pigem välja ja nii ta on olnud kogu iseseisvusaja. Turistid, kuni eelmise aastani oli seis päris hea, 2 miljonit välisturisti aastas, tõenäoliselt suurem osa neist Soomest ja Venemaalt, mõlemad saavad siin keelega hakkama, tunnevad ennast hästi koduselt. Nüüd seoses Soome majandusraskustega ja Venema kriisiga tõenäoliselt seis enam nii hea ei ole, nii et kui mingitel aegadel võis küsida, et soomlased, et miks te tulete siia odavat õlut ja viina ostma, siis nüüd võiks olla loosung, et soomlased, tulge ikka siia odavat õlut ja viina ostma. Valitsemissektori koguvõlg, välisvõlg, selles osas oleme teinud kõigile teistele Euroopa riikidele pika puuga ära. See on meil ainult 10% SKP-st. Küsimus, et on see hea või on see halb? Et kas see näitab meie majanduse tugevust tingimata? Näiteks Saksamaa vastab välisvõlg on 77%. Et kas julgeme öelda, et Saksamaa on kehvemini majandanud kui meie? Et tõenäoliselt tõde on kusagil vahepeal ja nüüd peatse rahatrükki aegadel tasub ikkagi see teema veel hoolega läbi mõelda. Kuidas oleme kasutunud abi, mida Euroliit on meile annud? Paraku eelmise perioodi abi vähemalt teehoiu näitel oleme kasutanud selliselt,
nagu siin on ka ajakirjandust läbi jooksnud, et eestlane teeb niimoodi mõnusasti rehepappi, võtab abi vastu ja siis oma vahendid tarbib kuskil mujal rõõmsalt ära. Järjepidevalt, mida rohkem euroabi, seda vähem oleme pannud oma vahendeid teehoidu. Kas see asi on nagu jätkusuutlik, kas see on efektiivne, kas Euroliit ja meie täidame oma eesmärgid, kas igaüks võib seda siit küsida ja mis juhtub siis, kui ühel hetkel seda abi meile enam ei anta. Noh, siin on õnneks veel aega, aastani 2020 siiski rahalaev tuleb. Praegu püsib Eesti majandus suureski eratarbimisel. Küsimus, et kas selline tegevus saab olla jätkusuutlik. Räägime investeeringutest. Majanduse jaoks väga oluline. Investor, kes kaalub, tasub tal oma raha siia riiki panna või mitte, vaagib erinevaid aspekte. Kindlasti nimekiri on märkimisväärselt pikem kui siin, aga mõelge, et mida teie investorina teeksite, kui mõtleksite, et milline on majandusareng, kas on olemas majanduse kasvuprogramm, senise on paraku puudunud, kuigi nüüd seoses lähenevate valimistega olen kuulnud, et see siiski mõnel erakonnal on justkui tekkinud või tekkimas. Et väga tore iseenesest. Tööjõu tootlikkus selgelt madal, tööjõu maksud kõrged, tööjõud on raske saada. Kuidas riik suhtub oma ettevõtjatesse, seda ka. Kõik tunneme oma nahal järjepidevalt. Bürokraatia vohab, seadusandlust tuleb järjest peale. Et kuidas siis turul olijad käituvad? Investorid vaatavad ka seda. Et eelmise aasta uudistest ehituskontsernid Skanska ja NCC lähevad siit minema. Põhjuseks, et nad leiavad, et meie majanduskeskkond ei ole nende tegevuseks soodne. Et halduskoormus suur, perspektiiv puudub, milleks siin olla. Läheme sinna, kus on parem äri teha. Statoil ja Kunda Nordic Cement aktsiakapitali kaudu viivad jällegi raha välja. Neil ei ole kohta, kuhu seda siin investeerida. Nad ei näe perspektiivi. See sama 243 plus 23 kokku annab suurema summa, kui on maanteameti aasta eelarve. Nii palju raha läheb minema. Ja ega ei olegi üllatus, vaatasin siin eelmise aasta lõpus foorumi saadet ja oli küsimus, et kas Eesti on hea koht ettevõtluseks. 3/4 aktiivsetest inimestest leidis, et ei ole. No, miks see investor peakski siia raha panema? Küsimus, mis siis ettevõtja täirib? Oma äri asutamine on suhteliselt lihtne, pole küll nüüd ise proovinud seda 20 minutiga firma asutamist, aga räägitakse, et on võimalik. Läheb 4 aastat mööda, 50% nendest firmadest, mis on asutatud, on kas siis pankrotis või lihtsalt niisama ära kadunud, välja surnud. Et miks siis nii? Mis valesti on? Sellise maailma majandusfoorumi uuringu põhjal on ritta pandud tegurid, mis on valesti. See on nüüd 2014. aasta statistika, tõenäoliselt seoses eelmisel aastal toimunuga on need probleemide vahekorrad natuke muutunud ja juhin veel tähelepanu, et mitte 25% ettevõtjaid ei arva, et probleemiks on kvalifitseeritud tööjõunappus, vaid 25% arvab, et see on nagu peamiseks probleemiks. Tõenäoliselt need samad ettevõtjad arvavad, et probleemiks on ka maksumäärad ja valitsusbürokraatia ja kõik muu. Suurim väärtus teatavasti töötav inimene. Et kui inimene tööd ei tee, siis tuleb teda üleval pidada. Kõik lapsed ja õppivad noored ja haiged ja töötud ja pensionärid, see on see kontingent, keda siis töötav inimene üleval peab. Tööjõuressursist oli suhteliselt palju juba varasemat juttu, et meie töötus on Euroopa Liidu madalamaid, sealt kaudu me väga palju inimesi enam tööjõuturule tuua ei saa, ehk mõned kümned mingisuguse ümberõppe või täiendõppe kaudu suudaksime tuua, aga teatavasti töötus on seotud 2 asjaoluga, kas inimene ei ole kvalifitseeritud mingit tööd tegema või inimene ei taha lihtsalt tööd teha. Igas riigis on hulk inimesi, mingi 2-3%, mõnes rohkem, mõnes vähem, kes tegelikult ei tahagi tööd teha ja ega teda jõuga ka tööle ei pane. Avalikus sektorist veel. Avalik sektor on selline suhteliselt lai mõiste.
valitsussektor sellest moodustab mingisuguse osa, 118 000 inimest, kui ma õigesti mäletan. Ja seal hulgas on ka näiteks 34 ettevõtet, mis kuuluvad riigile või mis riigil on osalus. Seal on 75 sihtasutust, seal on 125 mittetulundusühingut, igasugu ameteid ja koole ja muud taolist, nii et see on küllaltki kirju. Igal juhul üks on selge, et tööealine elanikkond meil lähema 10 aasta jooksul väheneb, sellisel subjektiivsel ja mitte ainult subjektiivsel hinnangul tulenevalt rahvastiku püramiidist ja väljarändest kuni 30 000 inimest, väljarändest nimelt rahvastiku vananemise tõttu veel 50. Me peaksime tegelema nende väljarändajatega, et kui ma käin siin aegalt Soomes nõukogu koosolekul, ikka sattun mõne Eesti taksojuhi peale, ütleb, et nagu Soome jõudsin, probleemid lahenesid, kutsusin pere ka järgi ja nüüd on kõik hästi. Sattusin Austraalias Eesti majja, kohtasin noort inimest, selline 20 ja peale, ütles mulle, et kuule, et räägid üsna hästi eesti keelt. Ütlesin, noh, räägin jah, et ma olen eestlane. Kuule, mina ka 2 kuud tagasi tulin. Siin, et mida teed siin? Ah, et vaatasin, et Eestis ei ole mulle rakendust, keegi mindi vaja, palk on madal. Tulin siia, lammutan praegu ehitust, asbestiga seotud tööd. Küsisin, et kas tead, et asbest on kahjulik? Noh, tean küll, aga palk on hea ja mis asbest ikka teeb? Noh, me oma vahel nimetasime seda siis asbestisööjaks. Et tere tulemast Austraalisse asbestisööma. Ja mis siis see lahendus võiks olla? Palgatõus või miinimumpalgatõus või? Et tõstame selle miinimumpalga 500 euro peale või 1000 euro peale. Nagu me seda administratiivselt teeme, kohe hakkavad ettevõtted pankrotti minema, eriti maapiirkondades. Seda lihtsalt ei kesta mitte keegi ära. See tõus saab olla ikkagi ainult mingi loomulikul viisil, aga mitte jõuga. Immigratsioon mingis osas võib-olla kindlasti, toome kas või ukrainlasi siia sisse, noh, erinevad toetused, et paneme naisterahvad sünnitama, noh, see annab mingisuguse efekti, aga selle inimese tööjõuturule jõudmisel on 20 aastat. Räägime haridusest. Eks see hakkab peale põhikoolist ja gümnaasiumist ja igalt poolt sealt, aga ei ole praegune haridus, enne kõike riiklik haridus tellimus vastavuses sellega, mida tööjõuturg vajab. Reaalainete õppimine on keeruline, pehmed erialad on sellised populaarsemad ja kui inimene ikkagi reaalaineid õppi, siis kuskile kõrgkooli või ülikooli insenertehnilisele erialale ta nagu ka ei lähe või tunneb ennast selle ebakindlalt. Rääksin siin Tehnikaülikooli teedeinstituudi juhatajaga, 40 kohta teedealases hariduses, sellest täitus viimasel aastal 22 ja sellest praeguseks poole aasta möödus on järel 12. 40 koha peal 12 inimest. Küsisin tehnikakõrgkooli, seis on neil on natukene parem, et on 45 kohta ja lõpetab mingi 26 inimest. Aga igal juhul niisuguseid tippspetsialiste, keda me ootame, neid ei teki. Samuti ei teki ka oskustöölisi, kelle järele samuti on nõudlus, sellepärast, et me ei ole piisavalt väärtustanud kutseharidust, et kui sa nagu kõrgkooli lähes, sa ei olegi nagu keegi. Ja siis me õppimegi seal avaliku haldust ja igasugu muid toredad asju. Ma ei taha öelda, et kultuuri ja sotsiaaltöötajaid ei ole vaja, kindlasti on. Mul endale väga kultuur ja kunst ja kõik taoline meeldib, aga selle peal me ikkagi Eesti majandust ei hoia. Nii et olge head, küsige riigile nagu üleskutse, et küsige tööandjatelt, et millised inimesi nad vajavad ja vastavalt sellele siis kujundaga see riiklik haridustellimus. Ja noh, tasuta hariduse mõju me kõik teame, see on tegelikult ju maksumakse poolt kinni maksud haridus ja see sama inimene, keda siin riik maksumakse rahaga 5 või 6 aastat koolitab, saab diplomi kätte ja läheb välismaale, sest seal on paremad tingimused. Tegelikult tuleks sõlmida mingi koolitusleping, siduda see inimene Eesti riigiga või Eesti riigis tegutsemisega mingiks ajaks, et las teenib oma koolituse raha tagasi ja pärast on vabad käed, tahab läheb välismaale. Maksusüsteemist paari sõnaga. Noh, siin on pilt sellest, et kuidas keegi oma kala püüab. Noh, muidugi selgelt riigi kalapüük on efektiivsem. Nüüd jõudsime maksudeni.
selle koha pealt tahaks küsida, et mis siis toimub? Tõepoolest, et mis toimub? Et aasta 2014, et on läinud lahti mingi täiesti arusaamatu rapsimine, kiiruga võetakse vastu maksumuudatusi, need on läbi mõtlemata, mida nad kaasa toovad, on läbi mõtlemata, no mitte millestki enam aru ei saa. No, siin on erinev nimekiri maksudest ja maksumuudatustest. No see seitse haiguspäeva tõin sisse ka, et see ei ole nüüd eelmise aasta muudatusega, aga mina mäletan väga selgelt aega, kui ikkagi inimene, kes läks haiguslehele ja kelle tööandja oli sotsiaalmaksud kenasti ära maksnud, hakkaski saama siis haigusraha riigilt. Praegu 3 päeva ei saada kuskilt seda, 4 päeva maksab ettevõtja. Et alla sellised 7-päevased haigestumised, mida valdavalt ikkagi ei olegi kellegi muu peale tööandja rida. No, näiteks mitte residentidest juhatus- ja nõukogu liikmete maksustamine. Meil on ka nõukogu, seal on lemmikene Eestis, on silmas 4 soomlast. Me peaksime siis nüüd kuidagi ära hindama nende 4 soomlase töö selle nõukogu juhtimisel mingitel koosolekutel, mida siin Eestis peetakse. Kuidagi peaksime hakkama selle pealt mingit makse tasuma. Noh, mul tuli selline mõte, et ma ise olen näiteks haigekassa nõukogus, seda tasustatakse mingi miinimumpalga alusel tunni arvestus, et käin korra kohal, saan 4 euri, noh, ma olen selle küll heade tegevuseks annetanud, aga noh, et siis juhatuse võigemini nõukogu liikmed siis võiksid selle sama summa pealt hakata makse tasuma, näiteks, või maavarade ressursitasud, et meil on programm välja töötatud, need hakkavad tõusma mingi 5% aastas, aga küsigem, et mida see tõus ja mida üldse see olukord toob kaasa Eesti ehitusmaterjalitööstusele. Et võrdleme naabritega, praegused ilma selle tõusuta ressursitasud maavarade pealt, liiv ja kruus ja lubjakivi ja muu taoline, on 4 korda kõrgemad kui Lätis, 10 korda kõrgemad kui Leedus. Me muudku tõstame neid, siis me jaotame selle raha omakorda ringi, kasutame seda teede ehituses, see tähendab, et teede ehitaja, kes teeb riigile pakkumise, arvestab selle sama ressursitasuga, riik saab kallima pakkumise. Ja noh, nii me seda rahasid siis pööritame. Kütusaktsiisi ja teehoiu rahastamise vahel kaotati seis ära. Noh, olen üsna veendunud selles, et kui nüüd euroraha laekub, siis ega see euroraha meie teedeehituse finanseerimist ei suurenda. See summa jääb ikka enam-vähem samaks. Ja kontrollimeetmed, mida siis rakendatakse, et siin kohal ma usun, et me oleme jõudnud ikka Euroopa esimeste hulka. Ja need kontrollimeetmed on sellise lauskontrolli vormis, et ega tegelikult ju maksuamet teab, et kes on need maksupetturid ja tankistid ja sahkerdajad, aga paneme kõigile sama rauaga. Noh, siin Marek Helmi ettekandist jooksis läbi märksõna usaldusväärsus, küsimus, et kas Eesti ettevõtja on siis usaldusväärne või kas teda tohiks nagu usaldada. Et kõik need 1000-eurosed arved, mida me deklareerime ja muudaoline. No ühest asjast räägis veel vähe pikemalt, see on see tööautode käibemaksuga maksustamine. Ja ütlen ausalt, et me oleme oma väikse kollektiiviga siin 4 kuud sellega pusinud, kus juures kaasatud on firma siseselt mingisugune 10-15 inimest, kes sellega tegelevad ja oleme kaasanud ka maksukonsultante, küsinud maksuametist nõu, oleme kaasanud advokaate, püüame teha kõik õigesti. No ei tule välja, ei saa aru, kõik on keeruline, arendame mingisuguseid arvutisüsteeme, noh, mässame ja möllame, et me seda kõik õigesti teeksime, et kuidas me ikka tõestame, et asjad niimoodi on. Maksuamet eelduslikult võtab sellise hoiaku, et pooled tööautoga tehtavates sõitudest on erasõidud. No ükski normaalne ettevõtja ei osta töötele tööautot selleks, et ta pooled erasõidud selle autoga teeks või pooled sõitudest oleks erasõidud. Ja siis me jõuamegi aburusteni, et seaduse toimivusest annab märku see, et kuidas seda seadust siis nagu rakendatakse. Kuulsin uudist, et jaanuarikuus oli 7 Porsche Cayenne registreeritud kaubikuks, ehk saanud selle N1 märgise endale. Noh, ütleme, et palju on igal juhul, et tõenäoliselt varsti siis on selline vineerist vahesein ka Audide ja BMW-de lisavarustuse hulgas, et tõenäoliselt leiab see kõik järgimist. Kas me seda tahtsimegi taotleda? Siis need samad sõidupäevikud, mingi umbes 100 000 autot peaks täitma sõidupäevikud, kus juures, noh, see ei ole piisav, aga see on üks selline absoluutne eeldus.
Kui me midagi teeme, küsime, et mida see meile annab ja kui palju see maksma läheb. Mina võtsin kätte, arvutasin välja, et üks auto kasutaja, päevas mingi 10-15 minutit täidab seda sõidupäevikut, see tähendab, kuus täidab pool päeva, 100 000 inimest teeb seda sama järjepidevalt, võtsin tunni hinna sellise tagasihoidliku koos maksudega 10 euri, 50 miljonit euri aastas. Ainult sõidupäevikud. Mis me nende sõidupäevikutega pärast teeme, kuhu me nad paneme, kellele me nad müüme, milleks seda kõike vaja on. Et aru ei saa. Räägime bürokraatiast. Detailplaneeringud. Me peame väga normaalseks, et detailplaneeringu tegemine kestab mingi paar-kolm aastat. No äkki saaks ka natuke lühemalt. Aga samas need on detailplaneeringud, kus ühtegi probleemi ei ole. Nagu probleemid tekivad, siis see detailplaneeringu tegemine kestab 5, 6, 7, 8 aastat. Mut kui teeme detailplaneeringuid, kõik mässavad ametlikud ettevõtjad. Kaevandamisload. Kaevandamine tegelikult on ju selline tegevus, mis kohalikele elanikele ja kohalikule omavalitsusele ei meeldi. See ju rikub keskkonda. Et kindlasti on kuskil mingi haruldane taim või mingisugune muu looduskeskkond. Näitad elust enesest. Männiku liivakarjäär, mil praegu toimib seal kaevandamine, ja mitte ainult meil, mõnelgi teisel. Näiteks meie seda kaevandusluba hankisime 8 aastat, lõpuks saime kätte. Loo Lubjakivi maardla, riiklik maardla, aktiivne maardla, just kui riik on millalgi vastu võtnud otsus, et seal võiks kaevandada. Hakkasime tegelema, hoolimata seal kohalik elanike vastuseisust, tega vastuseis on igal pool. Tegeleme praeguseks 12 aastat. Kuskile veel jõudnud ei ole, lootus ka kadunud ei ole. Tõenäoliselt mina panen kunagi selle ameti maha, järgmine vend võtab selle ameti üle, tegeleb sellega edasi. Aga kas see on nagu normaalne? Et avalik huvi on ühtepidi nii see sama kaevandamine, et me ehitame sellest kaevandatavast materjalist. Teisalt on see sama looduskaitse. Et ma usun, et igal pool Eestis on mingisugune taim, mis on tõlgendatav sellise haruldase taimena või kaitset vajava taimena. Olen kohanud ka põhjendust, et taim isegi ei ole nii haruldane, aga haruldane on see, et teda selle koha peal nii palju on. Andke andeks, mul on võib-olla aias umbrohtu ka palju. Ega me ei pea seda sellepärast kaitse alla võtma. Kõike reguleerime üle, halduskoormus kasvab. Kas keegi selle kõige eest vastutab ka, et kuhu me raha kulutame? Me sebime ja mitte kuskil ei jõua. Seadusloome statistika. Neid numbreid nähes, mis on siis seadused ja muud õigusaktid, Vabariigi valitsuse määrused, ministeeriumi määrused, ilmselt lähevad advokaatide ja koolitajate silmad särama. Et tuli jälle tööd. Riigikogu on ka tuli tööd teinud. Aga sõbrad, et 1. jaanuarist 2015 hakkas kehtima 182 seadust ja seaduse muudatust. Ma ei ole nüüd jõudnud uurida, vanasti oli vähemalt nii, et seaduse mitte tundmine ei vabastanud kohustuses seda seadust täita. Ma tõepoolest ei jõua sellega nii tuttav olla, et ma mõnda seadust rikku. Ehk mõni mind ei puuduta, aga ma ei või iial teada. Et kas meil seda kõike vaja on, kas sellest midagi nagu paremaks läheb. Lisaks seadustele on mingid alamastme dokumentid, siin on normdokumentid. Need on otseselt, antud juhul lemmikene Eesti põhitegevusega seotud, need me peame läbi lugema ja läbi töötama. Nii et ega need seadused ja määrused ei ole ainuksed dokumentid, millega me siin tegeleme. Määruste kohta veel, et erialaliidud, näiteks asfaldiliit, ma ei hakka nimetama, et mis määruse kohta ja kuu kohtaga, et tegime ettepanekud muudatuseks. Meil algus need ettepanekud oli tükki 50, mõtlesime, et nii palju nad niikuni ei käsitle, et võtame mingi 13-14 põhilist kõige tähtsamat muudatust, et see määrus saaks hea, et see oleks nagu praktika ka kooskalas. Saime vastuse, ütleme, meie ettepanekutest oli arvestatud ühte. Mõtlesime, et huvitav, et sellegi juhtus mingi näpukas või et panid selle ühe ettepaneku nagu linnukse valeste lahtritsed. Millele kulub meie riigieelarve? Et siin on siis selgelt näha prioriteedid, see slaid on võetud Eesti Ekspressist, et on näha, et meie esimene prioriteet on sotsiaalne kaitse, mida siin ka üks varasem ettekandja nimetas. Järgmine prioriteet on valitsussektor, siis on tervishoid ja siis on majandus. Et küsimus, et kas selline asi saab olla nagu jätkusuutlik, et,
et kas terve mõistus äkki ütleks , et vahetaks selle majanduse ja valitsussektori koha vähemalt ära , et siis oleks midagi , mingisugust edasiminekut . ja riigireformist , sellest on nüüd palju räägitud , igalühel on sellest mingi oma käsitlus , et tuli meelde selle itaallase , kes abiellus Eesti naisega , see Justin Petrone või Justin Petrone , et temal oli raamat Minu Eesti . et noh , see on nüüd enam-vähem selline asi nagu minu riigireform . et mida ma näen , et peaks riigis muutma . esiteks , palun andke ettevõtjale võimalus tegeleda ettevõtlusega . et tuleb muuta seda suhtumist , et ettevõtja on üks kurjategija ja maksupettur ja peab vastutama kõige eest ja kandma kõik riskid ja siis me veel kontrollime teda ja proovime kohtu kaudu talt veel midagi kätte saada , kui muidu ei õnnestu . olge head , et lõpetage need lauskontrolli meetmed ja bürokraatia ebaõistlikud regulatsioonid ära . see on siis üleskutse riigile . teiseks , maksupoliitika . Tuleks maksusüsteemi arvestatavalt lihtsustada , et me ei peaks tegelema nende samade sõiduautode päevikutega ja parkimise korraldusega ja mobiilse parkimise ja kõige muu niisugusega . tööjõumaksudega ei ole olukord hea . Üldse maksudega eksperimenteerimine tuleks ära lõpetada . et selline suhtumine , et kehtestame mingisuguse maksu ja siis noh , hakkame jooksvalt vaatama , et kuidas me seda kogume ja kuidas keegi midagi tõestab ja et ega ühtegi niisugust konkreetset vastust ei saa , aga kogu aeg on oht midagi valesti teha . ja noh , maksumuudatuste etteteatamisest , et siin on olnud juttu , et teatakse ette vähemalt pool aastat , et ettevõtja teab , millegagi arvestada , ma väidan , et see pool aastat tegelikult ei ole piisav , et kui me investeerime , siis me investeerime üldjuhul mingisuguse 5-10 aastase perspektiiviga . kui selle aja jooksul makse radikaalselt muudetakse , noh , võib-olla me ei oleks seda investeeringut teinud , võib-olla me paneme täiesti puusse oma mõtlemisega . ja võiks ikkagi küsida tööandjatelt , kes on praktilise eluga nagu rohkem kursis , et on oma kabinetidest ka väljas käinud ja põllu peal ja tee peal vaadanud , kuidas protsessid liiguvad , et kuidas mingisuguseid asju teha , kuidas midagi sõnastada , milline võiks olla tööandjate soovitus . ja üldse tuleks keskenduda majanduse arengule , selle asemel , et püüda seda järjest vähenevate ettevõtjate järjest suurenevaid makse siin riigisiseselt ümber jagada , noh , euroraha koha pealt samuti mingisugune jätkusuutlik plaan , riigihangete üleviimine väärtuspõhisusele , ilmselgelt me ilma laenu võtmata läbi ei saa ja eriti nüüd , kui euro tõenäoliselt läheb odavamaks , kõik teised võtavad laenu , tuleks ka meil laenu võtta , eelistagem kohalikke ressursse , sellepärast et see raha , mis sedakaudu majandusse jõuab , see jääb Eestisse . et kui me asendame kogu teedeehitus kasutatava killustiku importkillustikuga , milline suund on praegu võetud , siis see raha tegelikult läheb sinna , kus seda killustikku toodetakse , kaevandatakse ja nendele , kes seda killustikku siia peoga tegelevad . meile see raha ei jää , aga meie anname selle raha ära . Tuleks läbi viia haridusreform , et haridus oleks kuluefektiivne ja vastaks tööjõuvajadustele , samuti haldusreform , millest siin ka räägiti , ja ettepanek vähendada avaliku sektori kulusid minimaalselt 1% aastas , aga pakun välja , et parem 5% aastas , kokku näiteks 6 aasta jooksul 30%, kui saabus masu , siis meie oma ettevõttega vähendasime üldkulusid , vähendasime personali , seesama 30%, vähendasime 2 aasta jooksul , praegu teeme neid samu asju vähema personaliga . ja teeme veelgi rohkem asju sama personaliga . et kas oskab mõni riigiasutus öelda , kui palju näiteks on personalitöötajaid ettevõttes ? meil on põhikohaga on 300 inimest natuke peale , suveks võtame 100 juurde , meil on üks personalijuht , kes selle kõigega tegeleb , lisaks vastutab ISO-süsteemide eest ja lisaks vastutab tööohutuse eest , saab hakkama küll . ja lõpuks , kuhu me tahame jõuda , et riik ,
kujundab võimalikult soodsa keskkonna ettevõtluseks, ettevõtjad loovad lisandväärtust ja maksavad siis makse. Aitäh teile!